no Tiprasa jara Motha hin tang tongo, Tiprasa thansa hin tang tongo, takhuk bungsorok nang chiya. Brang salo khe bo Tiprasa, Tiprasa hin program khe Tiprasa area o, horo khe bo waisa neta rok bai thang malaio. Nang yakhi nukha, jang Sabroom o program khepe, program khepe phu o, Maharaj nije, Pishus Biswas, Congress ni je neta, ebong bini o thangya horo thang malaio. Nang chinta khe de takhurok, bo kungthai baram kam de tang tong na haya de tang tong. Erpore, yakhi nang di Advocate Anthony, tama hwnai di. Salo khe bo kungthai bara thangsa thangsa, Tiprasa thangsa thangsa, horo khe waisa rok bai se function. Waisa rok bai chanai. Cha nungya thangya phiha klaiha accident wngha, abono se waisa rok akromon khemi ye kheni ye brang chesta kheha. Tiprasa no toksa mata khe mang bo ye. E bo khe se brang office to tang tong takhurok. Takhe brang yakhi Patal Koina ha thangma bai mo chini Maharaj ang nukha. Patal Koina bo onek chesta kheha, Tiprasa mo tangma kungthai bara tangma bini ideology ang bosto hamo naiphru naio ang bono, onek kisu mata mane, mane hamo bini ideology bini sob kisu ang hamo. Abo mo ye miya khe bo Maharaj ni je kao, ekta hall o program khe bo bung ma kaha. Patal Koina BJP ha thangmani hiya. Hwnkhe abo nang sanchuo, jekheno Patal Koina no nang hamya, kuno kau kungthai bara mo kau sariya, Tiprasa mo kau sariya, chwng se sanai ma, chwng sara tek keha bo kwrwi, chwng se sanai. Abo hing tongnai o, tini Patal Koina, jekheno Tiprasa bai thangsa hiye tangni hinai rok. Are hino, 16 tarik, jekhane Agartala, Khumulwng pho, tini program khen thangmo. Chwng nukha, ang sio aini ro elaka ni gari reserve thangnai rok tongo, brang mthwi phang khupo lanai ha. Actually, TP rok ni kunu dos kwrwi. Ang video footage bo nukha, da rok, latha rok twiwi thangmo Motha rok, bo de thangsa khenai rok. Ulta se bujaina, abono se Maharaj kaham sayamano ulta gure se. Ei, TPF no haya hin sato. Hingke se TPF ni Supremo Patal Koina Jamatia ma se bekhe brang bai tangnai, ba bekhe kungthai bara bo tangnai. Amo nang bar bar sancho, adu kintu brang le kungthai Tiprasa bo tangya. Kar khe kakhunye Tiprasa no kasklon khaim je. Ni onek jaga o tini member vote jodi se wngkha khe, ba village ni vote jodi se wngkha onek jaga brang prarthi si rimani emon obostha wngnai. Emon obostha porjai sokphaiha. Brang je hungkar, brang je gungar, brang je tongmo, brang je chamo, onek jaga prarthi si rimai wngnai. Emon prarthi rimai wngnai mane tma, ang hoito brang bono, bo hamya digi tnang maio, je prarthi rwtuk maya wngnai, emon jaga sokphaio. Karon ang nono bo sancho, taro ain satri ba sara Tripura rajyo o, ang sara Tripura ni kok saja, sara Tripura ni kok no sanai, jara ta o TPF ro tang tongna, abo bro sponi, mtwi ni bro, totally pa CPM ni bro se, CPM ni nang ang ma ma khe muri samayo, pa CPM ni gorana lok, CPM ni bro se, pit bachai ma boye, bro je haya tangma bono pit bachai ma phaya jang to phai je. Amo takhuk bongso rok jara BJP tang tono, BJP somorthon tang tono, ancholik dol tang tono, bule krome pha brang phada thaklai di, brang phada thangye, Tripura unnayon jekhane sabka sath sabka bikas. ADC election o bo chwng sa, chini chwng jototuku darima BJP ni, hoito chini alliance partner ni kisa durbol wngwi brang jaga brang fail wngha, ake kintu Tipra Motha ADC bo khomota ka phaimya. Chini BJP jara bachama chwng paiha, tabuk 10 jona MDC tongo, monoito bai khe, ang boye, mane BJP je tangma,